Pathian zaangfahnak na hmu tikah na zumnak a mu ding ih cule nehnak cu na co ding. Nitin Manna, 2021, January ni 12, tlawngkai ni 2. Pathian zaangfahnak na hmu tikah na zumnak a lo hmu ve. Ziangahtile nannih cu Pathian zaangfahnak zarah zumnak in rundam nan si. Hi rundamnak cu nan ṭuannak ruangih nan ngahmi a si lo, Pathian ih laksawng a si. Efesa bung 2 cang 8. Caan tampi ah mi pawl in Pathian ih thukammi pawl cu an dik ko. Asinain ka nunnak ah Pathian thukammi ziangtin a famkim ding tiin thu in sut ṭheu. Duhdawtmi rualṭha, na nunnak ah Pathian ih thukam famkim ding na duh asile, nangmah le nangmah rinsan awla nangmah le nangmah na ngasan awk asile, na thulunnak, na ṭhatnak, na hnaṭuannak le na zumnak in Pathian ih thukammi na co thei lo ding. Sikhalsehla, Pathian zaangfahnak sawn na ngasan asile, na phu lo, na hlawh lo le na tling lo cingin Pathian ih mithmai ṭha na co ding. Cumi cu na nunnak ah Pathian ih thukammi famkimnak a si. Hi thu hi thisen suak nat tuartu minu ih thuhla ah a fiang zet, Matthai bung 9 cang 20 in 22. Himi nu in, "Ka zum a ṭul, zumnak daihcang ka nei, ka zumnak ka lo tel lo ding," tiin a sim rero lo. Jesuh ih zaangfahnak a hngatsan, mithi a thawhtermi a thei ih amai damnak hrang khalah Jesuh in a huham a mang ding tiin a zum. A puan ka tham ngah asile ka dam ding tiin a zum ih a zumnak a tak in a nunpi tikah a dam taktak. Pakhatte ah Jesuh cu a ding, dunglet a her ih, "Ka fanu, na thinphang hlah, na zumnak in a lo damter zo," tiah a ti. Matthai bung 9 cang 22. Minu in Jesuh ih zaangfahnak a hmu ih Pathian in minu ih zumnak a hmu ve. Jesuh ih zaangfahnak a zumnak thawngin Pathian ih thukamnak cu a parah a famkim. Pathian in a zaangfahnak na hmu ding a duh. A zaangfahnak na hmu asile na zumnak a hmu ve ding a si. Duhdawtmi rualṭha, zumnak ka tlasam tiin na thinphang hlah, na dinhmun ah Pathian ih zaangfahnak hmu thawk awla amah ih na zumnak a hmu ve ding a si. Pathian in na zumnak a hmu tikah nehnak na co ding. Pathian zaangfahnak na hmu tikah na zumnak a hmu ding ih cule nehnak cu na co ding.